Consideraciones generales sobre los soplos. La mayoría de los soplos pueden correlacionarse con la patología subyacente. Usualmente es posible decir que un soplo corresponde al soplo de una insuficiencia mitral, de una estenosis aórtica o de una estenosis mitral. Cada uno de estos soplos tiene ciertas características por medio de las cuales puede ser reconocido. Estas características en orden de importancia son, primero, ubicación cronológica aproximada, es decir, si es sistólico o diastólico. Segundo, foco de máxima intensidad. Tercero, tono y timbre. Cuarto, ubicación cronológica más exacta. No es difícil precisar si un soplo es sistólico o diastólico cuando la frecuencia del corazón es lenta, pero esto puede ser difícil a frecuencias cardíacas más rápidas. El timbre del soplo ayuda a veces a decidir si es sistólico o diastólico. La determinación del punto de máxima intensidad implica algo más que escuchar a nivel de los 4 focos auscultatorios clásicos. Significa explorar todo el precordio hasta precisar el punto donde el soplo sea de mayor intensidad. A un soplo formado tan solo por una estrecha banda de frecuencia, lo denomino soplo soplante de tonalidad alta, y este se parece a los soplos de insuficiencia mitral y de insuficiencia aórtica cuando estos no son demasiado intensos. Soplo áspero que asociamos con la estenosis aórtica y pulmonar. Permítaseme ilustrar lo que quiero decir acerca de aumentar la aspereza con bandas más amplias. Obsérvese el aumento de la aspereza. Hasta ahora he hablado de 3 características importantes de un soplo: su ubicación cronológica aproximada, su punto de máxima intensidad y su tono y timbre. Habitualmente, si uno determina estas características, el soplo puede ser correlacionado con la patología subyacente. La determinación más exacta de la ubicación cronológica a menudo tiene un gran valor y será discutida al describirse cada soplo en particular. Por ubicación cronológica más exacta, me refiero a si el soplo cae al principio, en medio o al final de la sístole o la diástole, así como la relación que guarda el soplo con los ruidos cardíacos. Escuchemos primero los ruidos cardíacos normales a nivel de la punta, sitio donde el primer ruido cardíaco habitualmente es de tono más bajo y algo más intenso que el segundo ruido. Los soplos de la estenosis mitral son diastólicos y de intensidad máxima en la punta. Incluso cuando son intensos en la punta pueden no propagarse bien a ninguna otra zona del precordio. Su localización cronológica más precisa es tal que se le considera mesodiastólico y presistólico. Son también muy característicos de la estenosis mitral un primer ruido cardíaco acentuado y un chasquido de apertura de la válvula mitral, pudiendo ser estos los hallazgos más precoces. El primer ruido acentuado es debido a los cambios fibróticos que ocurren en la válvula mitral y cuerdas tendinosas, y posiblemente a un aumento en la presión de cierre. A medida que se desarrolla la estenosis mitral, el primer ruido cardíaco se vuelve acentuado, es más intenso y de tono más alto. Empezaré con los ruidos normales y aumentaré la intensidad del primer ruido.
Asociado al desarrollo de un primer ruido intenso, se encuentra el desarrollo de un chasquido de apertura de la válvula mitral. Normalmente, la válvula mitral no genera ningún sonido al abrirse, pero debido a los cambios estructurales resultantes de la fiebre reumática, la apertura de la válvula es detenida súbitamente, escuchándose un ruido de apertura. Este chasquido de apertura generalmente se oye mejor en el cuarto espacio intercostal izquierdo, junto al esternón, pero habitualmente puede oírse en casi todo el precordio. Es un ruido agudo y corto. El soplo de aparición más precoz en la estenosis mitral habitualmente es un soplo mesodiastólico corto, retumbante, que se genera a medida que la sangre fluye a través de la válvula mitral estrecha durante la fase de llenado ventricular rápido. Este soplo se oye mejor a nivel de la punta, en la posición del decúbito lateral izquierdo, con el receptor de campana aplicado suavemente a la pared torácica. Variaré la intensidad de este soplo a fin de que se vuelva más evidente. Los hallazgos auscultatorios de la insuficiencia mitral. La característica más importante del soplo sistólico de la insuficiencia mitral es que su foco de intensidad máxima se encuentra a nivel de la punta. Es claro que sea sistólico, ya que la sangre regurgita hacia la aurícula izquierda durante la contracción ventricular. Cuando este soplo es débil o moderadamente intenso, es de tono alto y de carácter soplante. Si su intensidad aumenta, el soplo tiende a volverse algo áspero. Esto ocurre esencialmente con todos los soplos. Si un soplo sistólico tiene intensidad máxima a nivel de la punta y es de timbre soplante y tono alto, puede considerarse que corresponde a una insuficiencia mitral, a pesar de que el soplo sea débil y no exista ninguna otra evidencia de insuficiencia mitral. Durante una época se hizo mucho énfasis sobre el hecho de que el soplo de la insuficiencia mitral tenía que ser holosistólico, es decir, abarcar toda la sístole, empezando con el primer ruido y terminando con el segundo ruido o, incluso, penetrar algo dentro de este segundo ruido. Esto casi siempre es cierto respecto a soplos intensos por insuficiencia mitral. Sin embargo, cuando un soplo no es intenso, a menudo es difícil decidir si es o no holosistólico. El soplo de insuficiencia mitral no necesariamente es de intensidad uniforme a todo lo largo de la sístole. El soplo puede ser decreciente, esto es, comenzar en forma intensa con el primer ruido y extinguirse gradualmente. Puede persistir hasta el segundo ruido, pero es difícil con el oído y a menudo incluso con ayuda del fonocardiograma precisar si el soplo realmente se extiende hasta el segundo ruido. No necesita llegar hasta el segundo ruido para constituir un soplo de insuficiencia mitral. Un soplo holosistólico muy áspero, con intensidad máxima a nivel de la punta, debe hacernos sospechar una insuficiencia mitral debida a ruptura de las cuerdas tendinosas. Si la insuficiencia mitral es relativamente grave, suele haber un tercer ruido cardíaco. La estenosis mitral y la insuficiencia mitral pueden combinarse de varias maneras. Los pacientes con estenosis mitral muy estrecha a menudo tienen un grado ligero de insuficiencia mitral.
muestran todos los signos usuales de la estenosis mitral, más un soplo sistólico típico. Este puede ser difícil de auscultar debido a la coexistencia de tantos ruidos a nivel de la punta y a que la sístole es más corta que lo habitual. Reconstruiré para ustedes este complejo auscultatorio. Primero el soplo sistólico y después los soplos diastólicos. Lesiones valvulares aórticas. Los soplos sistólicos producidos a nivel de la válvula aórtica generalmente son de intensidad máxima en el segundo espacio intercostal derecho. Los soplos diastólicos aórticos generalmente son de máxima intensidad a nivel del tercer espacio intercostal izquierdo. Esa diferencia en localización de la intensidad máxima se relaciona con la diferente dirección del flujo sanguíneo causante de los soplos. Los soplos sistólicos están producidos por el flujo anterógrado de la sangre y los soplos diastólicos por el flujo regurgitante. El soplo sistólico de la estenosis aórtica o de la deformidad de la válvula aórtica alcanza su máxima intensidad en la proto o mesosístole, disminuyendo después. Finaliza antes de que ocurra el segundo ruido. Con grados menores de deformidad aórtica, el soplo alcanza su máxima intensidad durante la protosístole. Con estenosis aórtica de severidad moderada, la intensidad máxima ocurre en la mesosístole. En el fonocardiograma y osciloscopio, este soplo tiene forma romboidal. Estos soplos son rudos cuando son de intensidad débil o moderada y ásperos cuando son fuertes. El soplo producido por la deformidad o estenosis valvular aórtica tiene entonces estas características. 1. Es creciente, decreciente o de forma romboidal. 2. Termina antes del segundo ruido cardíaco. Y 3. Tiene timbre rudo o áspero, dependiendo principalmente de la intensidad. Con grados avanzados de estenosis valvular aórtica reumática, el segundo ruido cardíaco puede ser débil o estar ausente en el segundo espacio intercostal derecho. Con grados menores de afección, el ruido puede ser de intensidad normal o disminuida. En la mayoría de los pacientes con estenosis aórtica congénita y ocasionalmente en pacientes con estenosis aórtica adquirida, puede auscultarse un ruido de eyección aórtico. Este ruido es más evidente en la punta, sitio donde el soplo sistólico no es muy intenso. Los soplos sistólicos se han clasificado en, primero, soplos expulsivos mesosistólicos y segundo, soplos regurgitantes holosistólicos. Los soplos expulsivos mesosistólicos, habitualmente denominados soplos de eyección, son producidos por el flujo anterógrado a través de los orificios aórtico o pulmonar. Los soplos regurgitantes holosistólicos son producidos por el flujo retrógrado a través de las válvulas aurículo-ventriculares. El soplo de forma romboidal de la estenosis aórtica con su intensidad máxima durante la mesosístole y que termina antes del segundo ruido es un típico soplo de eyección. El soplo de la insuficiencia mitral, cuando es holosistólico, es un soplo regurgitante pansistólico. El soplo diastólico de insuficiencia aórtica habitualmente es más intenso en el tercer espacio intercostal izquierdo, pero ocasionalmente
puede ser de máxima intensidad a nivel del segundo espacio intercostal derecho. El soplo es más intenso inmediatamente después del segundo ruido cardíaco. Disminuye de intensidad gradualmente, aunque puede oírse durante toda la diástole. Es de tono alto y aspirativo y habitualmente conserva estas características, aunque sea muy intenso. En algunos pacientes con gran insuficiencia aórtica se encuentran soplos apicales mesodiastólicos y presistólicos que simulan los soplos de la estenosis mitral. Este es el soplo de Austin Flint. La siguiente demostración es de la punta. También está presente un débil soplo diastólico temprano. La combinación de insuficiencia aórtica y estenosis aórtica puede ocurrir en muchas formas. Puede existir gran estenosis aórtica con ausencia del segundo ruido y una insuficiencia aórtica ligera. En el segundo espacio intercostal derecho solo se ausculta el soplo de la estenosis aórtica. En el tercer espacio intercostal izquierdo se ausculta el soplo de estenosis aórtica y un soplo de intensidad débil o moderada por insuficiencia aórtica. Algunas veces existirá estenosis aórtica moderada e insuficiencia aórtica moderada con segundo ruido poco o nada audible. En el segundo espacio intercostal derecho es más prominente el soplo sistólico. Por último, puede existir una combinación de estenosis aórtica muy ligera con una gran insuficiencia aórtica. En este caso, el segundo ruido es audible. En el segundo espacio intercostal derecho se ausculta un soplo sistólico débil y un soplo diastólico de intensidad moderada. Tercer ruido cardíaco. Un tercer ruido cardíaco ocurre normalmente en muchos niños y adultos jóvenes, pero no se ausculta en personas normales mayores de 30 años. El tercer ruido cardíaco se presenta entre 12 y 18 centésimos de segundo después del segundo ruido, al final de la fase de llenado ventricular rápido. Es de tono bajo y debe buscarse con la campana aplicada suavemente sobre la pared torácica. Escuche un tercer ruido normal en un niño con un receptor de campana aplicado suavemente. Si el ruido es anormal, puede denominársele tercer ruido cardíaco anormal, pero recibe muchos nombres, entre ellos ruido de galope ventricular o simplemente galope ventricular. Un tercer ruido cardíaco anormal puede ser producido por lesiones del lado izquierdo o derecho del corazón, o de ambos lados al mismo tiempo. Los terceros ruidos cardíacos del lado izquierdo habitualmente se auscultan mejor a nivel de la punta y ocurren en la insuficiencia ventricular izquierda y en la insuficiencia mitral. Los terceros ruidos cardíacos del lado derecho se oyen mejor a lo largo del borde izquierdo del esternón. Habitualmente aumentan con la inspiración y a veces se les oye en corazones normales, pero se les ausculta más frecuentemente en la insuficiencia del ventrículo derecho. Escuche otra vez un tercer ruido cardíaco. El ruido auricular ocurre inmediatamente antes del primer ruido cardíaco y, como ya dije, es de tono bajo. Escuchemos los ruidos cardíacos normales a nivel de la punta, con un ruido auricular de intensidad moderada. El ruido auricular izquierdo
se oye mejor estando el paciente en decúbito lateral izquierdo y con el receptor de campana aplicado muy suavemente sobre la pared del tórax. El ejercicio moderado tiende a poner de manifiesto este ruido. El ruido auricular izquierdo es más intenso en la expiración y muchas veces solo es audible durante esta fase respiratoria. El ruido auricular se ausculta comúnmente en la hipertensión arterial, en afecciones de las arterias coronarias y en las miocardiopatías. Desdoblamiento de los ruidos. En la auscultación del corazón es importante distinguir los ruidos que ocurren muy cerca uno del otro. Con la práctica es posible aprender a reconocer los sonidos que están estrechamente asociados cronológicamente, pudiendo lograr una estimación sorprendentemente precisa del intervalo temporal entre ambos sonidos. Primero tenemos un ruido único. Ahora el intervalo de 2 centésimos de segundo. Enseguida la separación de 4 centésimos de segundo. Ahora la separación de 6 centésimos de segundo. Finalmente, el intervalo de 8 centésimos de segundo. El segundo ruido es más intenso que el primer ruido y de tonalidad más alta. Normalmente el segundo ruido cardíaco es único o muy ligeramente desdoblado durante la expiración y muestra un desdoblamiento en la inspiración. Escuchemos el desdoblamiento inspiratorio del segundo ruido tal como ocurriría con la respiración lenta.